svo náttúrulega tókst þú útsetningun alla leið, gerðir hana þínni og, og fórst, tókst það að skrifa miklu, miklu lengra, sem var mjög gaman. Ég vildi gera lagið svona þannig að það væri allt í einhverju messins stíl, þannig að þessi lokakafli væri svona samfærandi viðbót. Já. I'm going to prove the impossible real.